minutes later. Punta kami sa trailhead ng Solar Trail lakay. Tawag na. Solar Trail. Oh, Padjak UK. Kasama natin. A few minutes later. A few moments later. Get over. Mahina ako sa kaliwa. Nauubusit ako. Yeah, boy! Yoo-hoo! Padjak okay! Yoo-hoo! Sir Kevin. Sige, sir. Uy, hoops. Sarap! Yuhuu! Up! Up! Yeah, boy! One down, one down. One down. Problema ko sa kahit ba, masyado yun. Baro pa siguro, baro. Rocks.
Hop! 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 Yuhu! Hoy! Hoy! Palukam natin si Idol Elias Ardan. Hop! Lamig oh, ganda. Manso-manso! Bigyan natin ng margin yung bata. Ha? Okay. Okay, safe. Deep. Deep. Root. Nice. Nice. Uy, ang lalim. Ang lalim. Woo! Malalim yan, bro. Malalim daw. Nangato daw. Woo! Ganda. Eh. Ang ganda. Ang ganda. Nangato ko na ay? Nangato? Okay. Up, stop. Nandahan. Go! Nice one. Woo! Nice. Uy, ang daming root. Ah. Uy, ang lalim. Ha. Woo! Yeah. Hop ya. Rame. Grabe. Ha ha.
Hobya. Nabuntag ubing. Dapat nauti ko ma. Dapat nautik ubing. Una ka rin na yun. Okay. Una ka rin para may kuha ka. Line niya. Okay. Kaya mo dyan eh. Up! Oh, saan tayo? Dito? Ay! Dito pala sa kabila, sige. Sige. Dito pala sa kabila. Sorry. Kukunin ko na kasi wala nang momentum. Na wrong line ka na, wrong line. Wrong line. Nice. Nice one, sir. Ganda. Ganda. Sulit eh. Solid yung mga roads. Ganda. Full speed yan. Nice one. Nice one. Nice one. Yoo. Hop. Saan mo lang? Ay! Nice. Woo! Nice. Nice. Makapilo siya. Diretso na. Dab na lang yung preno niya. Dab. May tama yung rim ko. No? Natumba ka ba? Saan ba to? One hour later. Sir Kevin, anong trail to? Sidewinder. Sidewinder. O mga kapadyak, last hit natin to, Sidewinder. Oh, sir. Kasi, alauna na pala. Isang oras din tayong umahon. Alaga ko dito eh. Tumutunog-tunog. Salamat kay Sir Kevin. Sinamahan tayo. Oh, isang malupit na budol. Balik po kayo dito. 6 na stages, di Yeah, ba? wow. Solid na solid. Pagkatapos nito, kakain na tayo. Muna tayo kay Sir Libby sa bahay niya.